Jetzt Angela Merkel, hören wir live rein. Meine Gedanken in diesen Stunden immer auch bei den Menschen in der Heimat sind, bei den Menschen, die in den Hochwassergebieten in Nordrhein-Westfalen und Rheinland-Pfalz. Und ihnen will ich auch von hier aus ein Zeichen der Anteilnahme und der Solidarität schicken. Ich darf im Übrigen sagen, dass mich viele Botschaften auch von meinen europäischen Kollegen erreichen, die Solidarität mit Deutschland zeigen und uns auch Hilfe anbieten. Sekarang kita akan mendengarkan pernyataan dari Angela Merkel. Akhir-akhir ini saya selalu memikirkan orang-orang yang berada di pedesaan. Orang-orang yang terdampak banjir di daerah Rhin Utara, terutama Westfalia dan Rhineland-Palatinat. Saya ingin kalian yang berada di sini untuk ikut dalam partisipasi solidaritas mengirim bantuan. Saya juga mengatakan kepada rekan-rekan saya yang berada di Eropa untuk menunjukkan solidaritas bersama Jerman dan juga menawarkan bantuan kepada daerah yang terdampak banjir. Friedliche Orte durchleben in diesen Stunden eine Katastrophe, man kann sagen eine Tragödie. Starkregen und Überschwemmungen beschreiben das als Worte nur sehr unzureichend. Es ist eben deshalb wirklich eine Katastrophe. Ich bin erschüttert von den Berichten, die mich erreichen aus den Orten, die jetzt ganz unter Wasser stehen. Tempat yang aman pun terdampak dengan bencana tersebut. Selama berjam-jam, hal ini dapat dikatakan sebagai sebuah tragedi. Hujan lebat dan banjir. Tidak ada lagi kata-kata yang dapat mendeskripsikan bencana tersebut. Oleh karena itu, ini benar-benar merupakan bencana yang sangat dahsyat. Saya terkejut dengan laporan yang sampai ke saya hari ini dari lokasi yang benar-benar terendam oleh air. In denen die Menschen in höchster Not auf die Dächer ihrer Häuser sich gerettet haben und hoffentlich auch gerettet werden. Ich traue um die in dieser Katastrophe ihr Leben verloren haben. Noch wissen wir die Zahl nicht, aber es werden viele sein. Manche in den Kellern ihrer Häuser, manche als Feuerwehrleute bei dem Versuch, andere in Sicherheit zu bringen. Und ihren Angehörigen gilt meine tief empfundene Anteilnahme. Und es sind so viele, um die wir noch bangen müssen. Und wir dürfen den Angehörigen sagen, es wird alles getan, um auch die vermisst sind, zu finden. Di mana orang-orang yang terdampak bencana tersebut telah menyelamatkan diri mereka masing-masing dengan mengungsi di atap rumah mereka. Mereka berharap untuk diselamatkan. Saya tahu bahwa banyak dari mereka yang sudah kehilangan nyawanya. Meski kami belum tahu seberapa banyaknya. Ada juga beberapa dari mereka yang mengungsi di ruang bawah tanahnya. Beberapa petugas pemadam kebakaran sudah ada yang mengevakuasi mereka. Tetapi masih banyak juga kerabat para korban yang masih belum ditemukan dan tidak tahu di mana keberadaannya. Hal tersebut sangat mengkhawatirkan. Untuk itu kami akan melakukan sebaik-baiknya agar mereka dapat dipertemukan dengan kerabatnya kembali. Ich habe vorher mit Ministerpräsidentin Dreyer und mit Ministerpräsident Laschet telefoniert. Sie haben mir von den Orten, an denen die Lage jetzt am kritischsten ist, berichtet, aber auch von dem unermüdlichen Einsatz der Feuerwehren, der Polizeien, der Bundeswehr, des Technischen Hilfswerks und vieler, vieler anderer. Und ich möchte den Helfern von ganzem Herzen für ihren Einsatz danken, von dem wir wissen, dass er zum Teil wirklich sehr, sehr gefährlich ist. Sebelumnya, saya sudah berbicara di telepon dengan Perdana Menteri Dreyer dan Perdana Menteri Laschet.
Mereka tidak hanya memberitahu saya tentang daerah-daerah mana yang terdampak paling kritis, tetapi juga tentang bagaimana upaya tak kenal lelah dari pemadam kebakaran, polisi, angkatan bersenjata, organisasi bantuan, dan banyak lagi lainnya. Dan saya sangat ingin berterima kasih dari lubuk hati saya yang paling dalam kepada sukarelawan atas komitmen mereka, yang mana kita tahu keadaan bisa jadi sangat berbahaya. Ich halte Kontakt zu dem Vizekanzler Olaf Scholz, mit dem ich heute Vormittag auch gesprochen habe, und mit dem Bundesinnenminister Horst Seehofer. Von Seiten des Bundes darf ich sagen, alles, was getan werden kann, wo wir helfen kann, werden wir das tun. Dies sind für die Menschen in den Überschwemmungsgebieten entsetzliche Tage. Meine Gedanken sind bei Ihnen und Sie können darauf vertrauen, dass alle Kräfte unseres Staates, von Bund, Ländern und Gemeinden gemeinsam, alles Saya tetap berhubungan dengan Wakil Rektor. Olaf Scholz bersama dengan saya pagi ini telah berbicara dengan Menteri Dalam Negeri Horst Seehofer. Dari pihak pemerintah federal, saya mengatakan bahwa kami dapat membantu melakukan ini dan itu untuk membantu meringankan keadaan korban yang terdampak bencana banjir yang sangat mengerikan. Setiap hari pikiran saya tertuju pada korban bencana. Kalian, para korban bencana, bisa mempercayai kami, pemerintah, bahwa kami akan membantu kalian. daran setzen werden, auch unter schwierigsten Bedingungen Leben zu retten, Gefahren abzuwenden und Not zu lindern. Und diese Not wird ja auch noch eine ganze Weile anhalten. Und ich habe mit dem Bundesfinanzminister bereits besprochen, dass wir darüber natürlich auch in der Bundesregierung sprechen können, inwieweit wir dann in den Aufbauarbeiten, die zu leisten sein werden, auch helfen. Aber heute steht erstmal diese akute Situation im Fokus und die Notwendigkeit, Menschenleben zu retten, wo immer das möglich ist. Herzlichen Dank. Kami akan mencoba menyelamatkan nyawa, bahkan di saat kondisi sulit, menghindari bahaya dan meringankan kesulitan, dan catatan ini akan bertahan cukup lama. Dan saya telah berdiskusi dengan Menteri Keuangan Federal bahwa kita tentu saja dapat membicarakan hal ini kepada pemerintah federal. Dan apa yang akan kami lakukan selanjutnya, sejauh mana kami akan mengerjakan konstruksi yang harus dilakukan. Tetapi pada saat ini fokusnya pada situasi yang baik dan kebutuhan untuk menyelamatkan banyak nyawa manusia sebaik mungkin. Sekian dan terima kasih.